Nabi Allah, oh Nabi Allahu Rabbi, batuan kita Nabi Muhammad, panggulu kita wahai sahabat ditolan saudaro. Assalamualaikum katolan sahabat. Onjo kalau kita mengaji hakikat nyawa jo tubuh alanya to sakabe. Jangan disangka kok disangko dua lanya to sase. Orang mandanga samunyo ingi alim ulama banyak anak kiramai. Janganlah kita bacando bodoh mumbang jokalapo. Menganan tua anak aja bapo menanan muda. Kota do anak bapak tiado zat jo sifat namo kajinyo. Allah jo Muhammad di mano ko inyo di mano bana tampe nyato. Ay ko balumpa kita jalanan sama kabatan barimbo. Tak mungkin biawa kamalawan buaya, tak mungkin tumbuh tan dua diruso. Ayana purasone dengan pareso, ada puraso dengan marasoi. Bapo banang inyo api kota maraso angin tak mungkin menjadi. Bapo bana cincin di jari, bapo bana tubuh bagara cincin karano di jari, bagara tubuh desi paimani koyo mati. Sabalun mati tentu kajalan ke kita lalui. Tentu kalau kita ranangi kubala kulit tarelaisi. Ay supaya anda dapat bijonan kawi Allah lah duduk ada rasan kursi. Di kapal jantung dan Muhammad berdiri di pangkat jantung sabuku darah mati. Tampenyo itu diserambi kiri. Di situ pulau Abu Jaya berdiri. Paparang jo Muhammad kemana Nabi. Kok kalah Muhammad di paparangan tadi. Nagari makan dimakan api. Kok manang Muhammad Anggoto lah suci suci anggoto. Semua sekali Masua sarugo kampung Aramio itu. Hai di dalam lanyo diri karena
Oh ana la ala ila orna li ilawah ya nabi ya Muhammad ana rasul ulama ya la amdala di Allah iyo hai Tuhan hai ku oh Rabbi dalam melandai nagari iyo hai Makkah Madinah nanti adonan bana Tuhan lai malaikat yo oh Allah yo Allah landai berdiri iyo la dengan sani irinya diamu binasi dia itu si ibadah barakat alat disufa dia dari junjungan dan kita dilimpahkan berdoa dari Tuhan ya angasa mula dapat landai nyotami iyo kamangambang cua Urito mangambang dalam napi Tuhan ladi mukoba asamo sabalum malaikat misabu iyo apa si ingajo iyo kami kabar mon nggak sapat ajo aduh mereka padon di negari anan mulo para atamon kapadoyo alikong sa orang najoba aduh mereka padon nuran naya iyo ay sarato o bundo neka alim lande ulama urasai igamon mereka padon ini aja mama iyo de pamuluda arajo utare kalenyo kami samutu kaco Urito nilai sambut malah salam dari kami neba aduh nilai salam mereka ganti yo nilai basi yo baso ilala alayo ya Allah la ilaha illallah ya mulai Namo Bapayo Tuhan Abadullah ya mulai Allah ibunya Oleh nama Siti Aminah Oleh lala Allah dari kami beradu Iyo salam alaika gantilah di basijo Oh baso Alaika ganti sirih pinang di dalam cu Alaika
sapatan jodoh. Karano pengajian depan tiang di kita. Nilai pancalan sekali lari bidalai agama. Agamo dari Islam dari agamo nyotito. Nilai suruh jotagan. Di dalamnya. Rota pada kita lai mengamalkan nyo saja. Bagi umat dari Islam onde tahu jo agamo. Nilai ini pengajian dari kami berdua. Onde tolong dari nyo dan ngao di mongko basamo. Nilai dengan yo bismillah. Mulo para tamu. Leoi sudaro yo le sagalo dagang. Cuba pikirkan nande dua seorang. Sebenyo kita dari zaman sekarang. Memegang agama banyak nang goyang. Mana sagalo tolak ikhwani. Kanalah asal mulut kita jadi sama sobalu lahir ke bumi diraim bunda yai tampe nana sunyi. On diraim mundo lai kita lado. Di situ bijo ai mundo kambangnya. Lagi jonar satu dari situ asalnya sama satu buai belum bernyawa. Alim mulai cukup diberikan Allah memakai nana suruh amaan tiang nana taga kama ngikut Rasul kama nyembah Allah sesudah itu Apa tak jadi. Mula sampai lahir dari iyo kita ke bumi kita lalu po sama sekali. Tunde mulai setan dubili. Oh tetapi itu tak guna disasar banyak kota kadir daripada Allah. Sekarang kita sudah berakal bertanya ke guru janganlah lengah karena adoi katon. Bila ini yo ayatnya lana di dalam lay Al-Quran. Afalatu basiruna iyo manolan iyo sagalo belai sidang lari iyo narapi omaan lari iyo nyo itu ona kami lari iyo patape odi dalam diri kita osagalo lari iyo nyo Lillahi
jo manggu sumbaya lai sang melajin akan baju di sandal kain tiba di surau curi tombal lain itu karena jo sepanjang musim ikutan banyak zaman nyotini Udilaya waladinyo salli halanandaiyo lalinyo ati Barapo lalinyo tundur batamu lalinyo kanti Asa jo turu alay indah dikaji Oba itu kini lainan kebanyakan Lebar potaku kalau berjalan Bayang ibu tiru-tiruan Indah babezo tunggu aja meja Ano segalo andai tolakku Kajilah sunnah lalai dengan paradu Kablayan delayan dalai baguru Oh janganlah melasi pada depan niru Lari nyoniru Lesi pai paniru lecila ko badai Oi sajal akal firmannya Tuhan Lari al munafikin kuno tambahan Nilai si palayo paniru Munafialayo hukuman Nilai si palayo paniru Nilai si palayo cilako Nilai elo layo di luar Mande mere layo dosa Oh tetapi layo di dalam malain isinya Nilai mere layo di luar Oh intan layo permato Oh isi layo di dalam Elo yang layo timbago Oh bungkui layo nyogadang Di dalam layo ampon Di sangko layo Melayu Sakiro layo Cino Delay si layo paniru alain dipakai Nande urang layo nyotini oh ganti andai Lali bantu layo si puluy Di tanah layo badai Jadi layo kan bilal bang leio tapandai Oh disuruh akan lenyo imam Fatihahnya tak selesai Oh jadi layo sarupo Si kalim layo nyobuai Mamanje layo nyotau on leta pandai Leo manolay sagalo andai dan tolanku Diyos ako Allah pengajian Diyos akian kami baca Sabian dan dahulu dari kami badu Sebagai yola pemukaan Yolay kaliyo